una mai tuluinga uma o le lalolangi. Ua whaasaro toina i le ilo na nuku, aleluia. Uso e mātua whawhina i a Keriso, i a tātou sisi whaatasi o le fuo le malo o Keriso, i le soafo le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Ia whaatasi le ali i mā outou. Ia whaatasi o ia maloanga. Ma le loto fia o te fia whaawhelua i ma whaatalo whaatu le pa ia ma le mamalu o le tātou a inga katoliko i so o sa mea tau te iai. Whawhetai o na ua tātou tue whaatasi mai le tātou taulanga pai o le misa sa e le nei tai au o le aso sa o le lona ona o le eseta. I le amatanga o le nei taulanga pai o le misa sa mua ia tātou puno no i luma o le atua. Tātou te whaatanga si ai lona lofa, malana whaamangalonga mo i tātou. Ai mai se mo tātou anga salaunga wa tātou whaia. Ina ia o ngā i tātou umalawa. E moli atu le nei sauringa pai o le misa sa i a te ia. Ia tātou whaaralonga mo sina taimi. Le ali e Yesu na e awhio mai, e whapoto atu no umai le while mo le malo le atua. Le ali e alofa mai. Le ali e alofa mai. Ua e awhio mai le upu ma le saklameta, e wha malosi ma ato i le amio tonu. Keriso e alofa mai. Keriso e alofa mai. O le a e awhio mai i le mamalu ma le wha o la tango lonu. Le ali e alofa mai. Le ali e alofa mai. Le atua e lo mātou tamā, ia e lofa mai a te i mātou. Whaamangaro mai a mātou angasala, ma tai mātou i le ola e whaaruvau. Amen. O le viinga i le atua i mea o pito alunga, ma le while mo i le lalolangi i tangata loto le nei. Mātou te vii atu, mātou te whamanu atu, mātou te ifo atu, mātou te whanene atu, mātou te whawhitai atu i a te wai. Ona olongo malu sili. Le ali le atua le tupo le langi. Le ali le tamā e o le malosi umalawa. Le ali Yesu Keriso le alo te atasi lava. Le ali le atua le tamai mamoia le atua. Le alo le tamā. O e te ave se angasala le lalolangi. Alofa mai e te imato. O e te ave se angasala le lalolangi. E talia la mato te talo. O e awhio e au tamata o le tama, alfa mai e te imato. Awa wana oe le tasi pa ia, wana oe le lii, wana oe le silisili e se Yesu Keriso, whaatasi ma le anganga pa ia, i le mamalu le atua le tama. Amen. Ia tātou tatalo. Le atua soifua whaavavaue, feso asani mai, ina ia mātou whaamaluina lo mātou fia i le tuetu o le li. Ma ia mātou whaatinoina i o mātou o langa le alofa o lo o mātou whaamanatu iai. O la mātou o lenga le nei ala atu lo mātou li Yesu Keriso lo walo. Ua soifua ia mapule whaatasi ma oi ma le anganga pa ia. O le atua e to atasi ma le whaavavau lava. Amen. Mua whawhalanga whioma pai e le atua, tātou te mau mai le tusi o ngā ruenga le au apostolo. Ngā ruenga, luna mta upo e walu. A matau whai upo e 5, se o le walu. Ona si i le whai upo swuma wha, se o le swuma fitu. O le matua. Ona la whai e atu lea o la ua 5 ia te ilatou. Ona maua lea e ilatou o le anganga pa ia. Waru ifu fo I Filipo I le ai o Samaria, o tala I atu Keriso ia te ilatou. O nau le motu o tangata, ma le lotonga tasi, I upu na whai atu e Filipo.
O la tau whanongonongo, mawava ai I whailonga o whaia e ia. A wawo I whafua nganga leanga I tangata e toa tele sa iai, wa ala langa male leo tele, o whaamalo ina fo'i e sama mai I le supa mapipidi e toa tele. O tele lava le oli I le ai. O whanongo fo'i le au apostolo e Yerusalema, o talia e Samaria le afionga le atua. Ona lato au ina atu lea o Petero ma Ioane ia te lato. O mai fo'i la ua, ona tataro lea mo I lato, ina ia maua e lato lea nganga pa ia. Awa o na po ia, ele ia fio I fo ai o ia I se tasio I lato. Wana ona papatisio ina o I lato I le swafo lea vi o Yesu. Ona la whae atu lea o la ua lima ia te lato, ona maua lea e lato o le nganga pa ia. Upo lea li. Lea tuai whaftai. Salamo, Itali, le lalolangi umai, ia oto wala langa atu lea tua, mare fia fia. Le lalolangi umai, ia oto wala langa atu lea tua, mare fia fia. Le lalolangi umai, ia oto wala langa atu I lea tua, ia oto pepese atu I lona sofa mamalu. Ia mamalu ia te oto lona vi inga. Ia oto fai atu I lea tua, e matua mata utia oi I o ngā luenga. O lo malo si tele, e whatanga vivi I atu ai ia te oi, o e waita ia te oi. Tali, le lalolangi umai, ia oto wala langa atu lea tua ma fia fia. E fo atu ia te oi le lalolangi uma, la to te whai pēsenga ia te oi. La to te whai pēsenga I lo suafa, se la. O mai ia o tō mata I ngā ruenga lea tua, e mata o tia ia I mea na ngā whaia I whānawa tangata. Tali, Le lalolangi umai, ia o tō ala langa atu lea tua ma le fia fia. Na ia li ua le sami ma lau ele mātutu, na lātou sopo I atu le vai tawhi I o lātou vai. Na tātou fia fia ia te ia I lea mea, e pule ia I whawavau I lona lava mālosi, o matua sila atu ana fofonga I nuu ese. O e fo vale, awa ne I whamawalunga I lātou se la. Le lalolangi umai, ia o tō wala langa tu lea tua ma le fia fia. O tō uma o e matata o lea tua, o mai ia, I nā whamonongo mai, o na o tau atu ai lea o mea na na whaia molo wanganga. Ia whawhetaia lea tua, wana le liu e se ina lau tatalo, po o lona lofa ia te au. Tali, le lalolangi umai, ia o tō ala langa atu lea tua ma le fia fia. O lona lua whawhulonga whionga pa ia lea tua, e maua mai lea le tusi mua Peteru. Mua Peteru, lona mta koe wha, a mata le whaitau sifuru ma le toru, se ia o le sifuru ma le ono. O le matua, o se whamanuanga lea mo oi, pe a whai o upuleanga ina oi ona o le suafo kiriso. Ai whapei ona tofusia o tau whaatasi I ti ngau kiriso, ia o tau oli ai. Ina ia fia o tau ma le oli tele, pe a whaalia mai lona mamalu. A whai e upuleanga ina o tau ona o le suafo kiriso, amu ia o tau. A waro o tu mau ia te o tau le anganga mamalu, o le anganga o le atua. A wafo ina iala o na whaati ngā ina so o tau, ina mwhasi o ti tangata, pe ngaoi, pe ami o le anga, po ina ua asia si fua I mea ai si tangata. Ai a whai e whaati ngā ina se tasi a wā o ia o le kirisiano, a wale maa si ai o ia, ai a vivi I atu le tua ona o lea lava mea. Le upo lea lii. Le atu Tuai whawhatai.
Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. O tau uma e alofa ia te au, ma tau si hau upu, e alofa fo ilo tama ia te oto, e o mai fo I maa ua ia te oto. Alleluia. Ia whakasi lea li I mā oto. Ia whatasi o ia maloanga. O le whalafolanga mai le evangelia pa ia a Ioane. Le ri ia vi ia oi. O le evangelia a Ioane lona matau pe se fulu ma le wha, whai upe se fulu ma le lima i le whai upe lua se fulu ma le tasi. O le whalafolanga o le anganga pa ia. A whai tō te alofa mai a te au, ia o tō tausi mai a opolo a inga. O te whai atu fwoi I le tama, o nā whai mai ai lea e ia te o tō le tasi feso a soane. Ina ia tū mau pia o ia te o tō e whaavavau. O ia o le anganga o le upumoni. E le mawhai e le lalolangi o na talia o ia. A wā ua le vaaia o ia. Ua le iloa fwoi o ia. A o tō, ua o tō iloa o ia. A wā e tū mau pia ia te o tō. E iai fwoi o ia I tu tonu ia te o tō. O te le tū ua o tō o mātua oti. O te sau ia te o tō. E toi iti o na lewa ai mai lea o le lalulangi ia te au. Ai wa ai mai pea o tō ia te au. O te ola o le mea lea e ola I fwoi o tō. O le aso I loa ai e o tō o te I to tonu lo utama. O tō fwoi o I to tonu ia te au. Wa o fwoi o I to tonu ia te o tō. O le ua ia te ia au poloa inga ma tausi ai. O ia lea I alofa mai ia te au. O le alofa mai fwoi ia te au. E alofa ina o ia e lo tama. O te alofa fwoi ia te ia. Ma o whaali ia te ia. O le tana le lei ale I. Ia vi o I le li Jesu Kiriso. Sa iai se whai au sa walau ina mo se matanga renga e mamao ese mai taulana. I le aso mua sa ia taunu atu ai le matanga renga. Sa whai ngata ona ia sue ina le falesa katoliko. A o ia tau sue ina le falesa. Sa ia tau atu I se tasi tina matua. Ona ia fasili lea. Whamole mole tina. Pe ete sila fia le falesa katoliko I nei. Na tau wa ai atu le tina ia te ia. Ona ia whape atu lea. I oe o te iloa. A o ai oe. Sa tali atu le whaiwhi au. O au o le whaiwhi au fōu a walauina mo le matanga renga le nei. Sa toe tanga I atu le tina I le whaiwhi au. Ma o le tali tonu. Ona toe fasile lea I le whaiwhi au. O oe o se whaiwhi au. Sa tali mai le whaiwhi au. I oe. O au o le whaiwhi au. Ona whaipe atu lea o le tina. A whai o oe o se whaiwhi au. E whape whea ona e whasino le ala I tangata I le langi. Pea whai e te lei loa le ala I le whalesa. Usoe matua whawhine ia Keriso. I le aso sana te atu nei. Sa tātou whalunglungi le whitalainga Iesu. Sa ia whitalai. Wa ule nei o le ala. O le upumoni ma le ola. Ia o tō whātua I le atua. Ia whātua mai fwoi ia te au. Ai o le whesili mo I tātou I le tai au. E whape whea. Ona tātou I loa ai o Iesu o le ala. Tātou te momi ai se tasi. Na te whāsino ina ai le ala mo I tātou.
tātou te mo'omia ai se tasi, na te whesoaso ni mai ai e te i tātou. Whetalai mai Yesu i le tātou evangelia o nei asa. O te whai atu i le tama, o na whai mai ai lea e ia te outou le tasi whesoaso ane. Ina ia tū mau pea o ia te outou e whaavavau. O ia o le anganga o le upumoni. O ia o le anganga pa ia. O le tātou ta iana lea e whaasino ai le ana i le tama. O lea e te tau ana tātou whalonglongi i le musunga a le anganga pa ia i le tātou o langa whale aso. Au le whaapitau le. E whainga tātou le mui tātou ta ngata soifua. E o se tai ai i le musunga a le anganga pa ia. Tātou te paungo whia i le whao sosonga le te apolo. Tātou te paungo whia i le tuina naunga o le tino. O le mawhanga lea ua leilo ai ia i tātou le ala monu. O le ala lea e anga i atu i le tātou tama i le nani. Usoi mātua whawhine e kariso. O le tātou evangelia o le aso, o se whautuanga le lea mo i tātou. Ia tātou wha le o langa wha le angana. Ma awa nei popole i le mea wha le tino. I le taimi o le lotu, pe whai wa tatala ina tātou wha le sā. Ia e sau i le lotu, ma le loto fia. Ma ua sau taimi o manoa, e te taratala noa ma le atua o lo matai sao. Whātangi si ana whaamanuianga mo oe, ma lo o langa wha le aso. Pau leo le mea e te mo'omia i le leo lana. Ma au nei ngalo, ona e whaise ngā luenga a lofa ma ngā luenga whesoa suane i lo uso a tangata. Anga le atu i ate i lato, ona o le pau lea o le awala, e te mauai ana whaamanuianga ma ana kalasia mo lo lava manuia. Anga le mai le atua i ate i tātou nene aso sapa i o le ali. Ma whaamanuia mai i tātou, ma fuafuanga whai o le vai aso fo o le a savalia. Usoi mātua whapele e kariso, tātou tutulai e tau tino atu tātou whātua i le atua. O te whātua i le atua e tua tasi. O le tamai ona le malosi umalawa. O le na whaia le langi ma le lalani. O mea uma o waaia mo mea uma o le o waaia. O te whātua i le li e tua tasi Yesu Keriso. O le ala tua tasi la o le atua. Le na whanau le tama o le whaia se mea i tasi. O le atua mai le atua. O le malamalama mai le malamalama. O le atua moni mai le atua moni. Na whanau ai le i whaia. E minga tusa o ia ma le tama. O ia fui na whaia ai mea umalawa. O i tātou tangata malo tātou whao le tanga. Na whio ifo o ia mai le lani. Ma o le anganga pa ia na liu tino tangata o ia i le taupo o Maria. Aua ve ai o ia ma tangata. O i tātou na whakulosi na ai o ia o pune si o Pilato. Na maliu ai ma le whale lau asi. Au le ase tolu na tuetua e o io. E peo na tusia e tusi. Na whio ai o ia le lani. Ma o loa whio ai le automatau le tama. O le atu a whio mai o ia le mamalu. E wha masino i e ola mai o oti. O lona maarofo i le aiso na ngata ana. Ko te whātua tue le nganga pa ia. O le ali e, o le whaia le ola. O le a whio mai le tamama le alo. O le i whongia ma vio whakasi ma le tamama le alo. O le whitalai mai ala mai perofeta. O te whātua tue le klase tasi. E pa ia. E katoliko ma po se toliko. O te tautino atu le papatisonga e tasi. Ma le whaamanga loina o ngasala. Ma o te whātale tali mo le tuetua e oena oti. Ma le langa tali. Amen. Ia tātou mo le tausanga nei le atua mo lana feso asoani mo i tātou. Ia tātou te tāna mo lana whionga le tanapa ia. Ka pefo inu fua e piko pō. O le au whai tofia le lotu. Ia inunga ia te lātou te ta ingo le anganga pa ia.
Awale tatu ina le no le atua. Tato lenga le li. Le e fafu mai. Tato tatalo mo tai o mahalo maaina. Ina ia whaatasi atu lenga pa ia i o la toma tawhai oi o le tai. Tato lenga le li. Le e fafu mai. Tato tatalo mo le tupulanga talavou. Ia vela toma au ona le atua ma tausia na upu e pei ona fulful mai i le evangelia. Tato lenga le li. Le e fafu mai. Tato tatalo mo e wa maua ngasi o le tino. Whape mai mawhawhau ma le anganga. Iai whamaro longa le atua i o lātou tinga. Tato lenga le li. Le e fafu mai. Tato tatalo mo e wa maliliu. Ia maua so lātou na fuanga i le nu o le atua. La tato lenga le li. Le e fafu mai. Le atua. Ia e talia mai ona o Yesu Karisto lo mātou ali. Amen. Ia via o le atua o le langi ma le lalolangi. Awa o lo angalofa na mātou mawaile nei areto wa mātou mawali atu. O le fualea o le ele mangaluenga o mātou lima. O le avea ia mo i mātou o le areto o le ula. Ia via le atua e whaavau. Ia via o le atua o le langi ma le lalolangi. Awaulo angalofa na mātou mawaile nei waina. Ua mātou moli atu. O le fua o le vini mangaluenga o mātou lima. O le avea ia. Ma inu mangafa ale ngana mo i mātou. Ia via le atua e whaavau. Usoi mātua whawhine ia Kariso ia tātou ta talo whātasi. Ina ia tale le lea la utaulanga ma la o utou e le atua le tamā e ona le mana uma. Ia talia i le taulanga mai o nima. Mo le vinga ma le mamaro na suafa. Ia ngafu i mai tātou na nai Karisi. Lea ia e talia mātou talosanga ma taulanga. Fesoso ni mai ina ia mātou au ngā iau sakarameta o le alofa. Ai le fo i mai a mātou lau wha amanga longa. O la mātou o lenga le nei i le suafo Yesu lo mātou ali. Amen. Ia whatasi le li ma outou. Ia whatasi o ia maloanga. I nasi a ia o outou loto. O mātou si a i lātou i le ali. Ia tātou whawhetai le li i lo tātou atua. E tonu mawata tau lea. Le tamai o le atua se fua whaavavau mai o le malosi umalava. O se mitanga whaia e mo mātou ia le whawhetai ia te oe, e ala atu e Yesu Kariso lo mātou li. Mātou te vi atu ia te oe ma le fia whaasile silia le vai tausanga o le seta. O na ua vea Kariso o la mātou taulanga o le paseka. Ua whaia e ia i mātou o whanau o le malamlama. Ua tue tutuhae ma le ola fō ma le whaavavau. Ua tatala e ia whai tutua o le langi e talia e luna nu whaamawani. O lona maliu o lo mātou tongi ola lea mai le oti. O lona tue tu o lo mātou tue tutu lea i le ola. O le fia o le tue tu a whaafo ai le lalu langi a toa. Au pese tu mau au o le langi i lo vi inga. E pa ia le atua wau. Ua tumu le langi ma le lalulangi lo mamaru. O le viinga e le atua au pitoa linga. Ia manuia le awhio mai le soa po le li. O le viinga e le au pitoa linga. Le ali e wa e matua pa ia lava o le puna anga o pa ia uma. Ia oina mai lo anganga. E wha pa ia nei me lofa. Ina ia vela ato mo i mātou o le tino. Male toto.
o lo mātua li o Yesu Keriso. A o le itu na ato ia ele oti, o se oti na ia talielo na lava malia, na tango ia ele areto ma vatu ia te o le whapetai. Na tofi ia le areto ma vatu ia lana uso o ma le whape atu. Ina feta ma fia iai au to umama a iai, o lo utino le nei, o le awha ina atu mo o to. Ina ua mai le toma whatanga na tango ia le ipu, na tue avato ia te o le whawhetai ma le viinga, na tu ato le ipu na uso ma le whape atu. Ina feta mafia iai au to umama whainu mai iai, o le ipu le neo lo utoto, o le toto o le whenga fōma le whaavavau, o le a whaamaringina ia mo o toma tangata uma, ina ia whaamangalo ina ai anasala. Ia o to whaia le ne sauninga o le whaamanatunga o au. O le misitelio le whātua tua, le ie mātou te tau atu lo maliu, mātou tino atu lo tuetu, se ia e tue a whio mai. I le whaamanatunga o lona maliu malona tuetu, mātou te momoli atu ia te o le tamai, le nea reto le ola, ma le ipo le whaola tanga. Mātou te whawhitai atu ia te oe, ina ua i aloa ia i mātou, e tutu o luma mawau na atu ia te oe. Pesoso ni mai a mātu uma, o e o mautu whaange le tino ma le toto o Keriso. Ina ia whaatas tasia mātu i le mafutange e tasi, e le ananga pa ia. Le ali ia e mana tua lau e kalesia i le lalolangi atoa. Ina ia mātu ola i le lofa. Whaatasi ma Francisi lo mātu tamapa ia. Le mātu ake pikopo po le pikopo ma le itua inga sa uma. Ia e manatua mātua uso matua whawhine wa fo i atu lo lato marolonga, ma le wha amoe moe i le tue tuai. Ia e tali e lato whaatasi matangate maluli uma i le malamalamo lawa whio. Ia e alofa mai ata i mātua uma lava, ina ia mātua au ngā, mātua te au ai whaatasi le ola e whaavavau. Ma Maria le tina tau pole atua, Iosefo lana tane pa ia, whaatasi mapa se tolo, ma le au pa ia uma, o e na whaatino ina lofina ngalo i tupulanga uma. Mātou te fia vi ma whaane ene e whaatasi ma ilatu i lawa fio, e ala atu lo walo o Yesu Keriso. Ona o ia whaatasi ma ia te ia, le atua e le tamama mana, e le whaatasinga ma le anganga pa ia, o le viinga ma le mamalua ato lawa fio, i le whaavavau lava. Amen. Usoi matua whawhina ia Keriso, ma le loto e tasi a tātou ta talo whaatasi le ta talo ale ali. Lo mātou tamai o i le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whai lo fina ngalo, i la lo langi e pio na whaia i le langi. Ia e whai mai a te mātou i le aso nei a mātou me ai e te tau ma le aso. Ma whaamangalo e te mātou i mātou a masala. E peo i mātou fwoi o na mātou whaamangalo i na atu. I e wanga leanga mai a te mātou. Ma awa ne te nei mātou i le whao so songa. Ai lawe a ia i mātou mai le leanga. Lawe a i mātou le ali i mai leanga uma. Ma o mai a mātou le file mo i mātou aso. I lo olofa moti vale whaasa o mātou mai leanga sala. Ma pui mātou mai atu nunga uma. A o mātou whaataritari atu ma le wha moe fia. Mo le awhio mai o lo mātou whaola, Yesu Keriso. A wai o le malo o le mana ma le viinga, i o na pone i o le whaavavau. Le ali e Yesu Keriso na e whai atu lo au apasetolo. O te tu atu ia te otolo ufilemu. O no ufilemu o te whai atu ia te otolo. A wane i e sila mai a mātou angasana. Ai le whātua tua lau e kalesia. Mai e o mai a mātou le filemu ma le tasilo malo. Le ua e soi fua ai, mo le whaavavau lava.
ia tu mau pe ia te otu le file mu mai le ali ia fataso ia maloa ia tato faso atu le failunga o le file mu le tamai moia le atua e te avesea na sala le lolangi alofa mai e te imato le tamai moia le atua e te avesea na sala le lolangi alofa mai e te imato le tamai moia le atua e te avesea na sala le lolangi tuna mai e te imato le file mu Usoi mato fa'afene ia kariso fa'auta i le tamaima moia le atua fa'auta ia te ia o le avesea na sala le lalolani manuia i tātu umalava o balaulia le tale suanga le tamaima moe le alinie o te lea ngā manai o fale mai o fale ai tau lava lava te lainga ma maralo ai no anga ia tātou tatalo. Le atua e lo mātou tama, ua e whaafoina mātou i le ola, ai le tue tuo kariso mai le oti, i e whaamalosi mātou ai le ne saklameta o le eseta. O la mātou o linga le nei, o nau kariso lo mātou ale i. Amen. Ia whaatasi le i mā outou, ia whaatasi le molo. Ia whaamorea atu e te outou le atua le una le manauma, le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Ina o atu ia le manuia ma le file mua kariso, aleluia, aleluia, aleluia. Le atua e whakatai, aleluia, aleluia.